السلام عليكم. معكم مدام العراقي. نتمنىكم تكونوا بخير وبصحه طيبه. وسمحوا لي على كاليتي ديال الكاميرا فزدات ليا ولكن اون في افيك. قدروا معنا الله يرضي عليكم ليسونسيال كو لانفورماسيون توصلكم. داكوغ. اليوم غادي نهضروا على بروسبكسيون تليفونيك. غتهز التليفون يا سيدي وغتعيط لان كليون ولا ان بروسبي. كليان هو زبون شاري من عندك وبغيتي ديجا تبروبوزي له حاجه اخرى، تبدل له شي حاجه اللي هو ديجا زبون ديالك. ولا ان بروسبي سي ان فيوتور كليون، شي واحد اللي عاد تتروضو باش تجيبو لعندك. تيمكن لك تكون كتعيط في اطار انك تبيع، يعني في لا بروبوزيسيون بور كوميرسيال دو تيليفونت، ولا غادي ناخذوا دابا حنا كاين بزاف حنا ماشي هذا هو الموضوع ديالنا. حنا نهضروا دابا على لا بريز دو رونديفو. كتعيط بور بلاسي ان رونديفو، دي واحد الرونديفو باش ديك لو كوميرسيال اي فا سي ديبلاسي عند من؟ عند لو فيوتور كليون. اذا انت شكون هو؟ انت حلقه تواصل بينك وبينهم. قلت واحد الكلمه ما عجبتنيش، قلت لو كوميرسيال. واحد النصيحه، جامي نوتيليزي لو تيرم كوميرسيال بور ان كليون. منين نبغي ناخذ ان رونديفو وكان الواحد السيد اللي غادي ديبلاسا، سواء كان تكنيسيان ولا كوميرسيال كاريمون في حد ذاته، خصني نلبسو القبعه ديالاش ديال ان كونسيي، مستشار. لان كون جو بارل دو كوميرسيال، لو كليون ولا لو بروسبي il sent que l'argent sort de sa poche. كوميرسيال بيع الشراء، يعني جاي يبيعني. ملي كنقول مستشار تنحس بان لانفورماسيون دخلات عندي لا تيت. يعني aujourd'hui il vient pas pour me vider la poche, il vient pour me remplir la tête d'informations utiles. إذن المستشار تينصحك، ان كونسيي راه فيها لو كونسيي جاي باش ينصحك. إذا ديجا غادي نلبس القبعه ديالاش لا كاسكيت الكوميرسيال، نلبسو واحد الكاسكيت ديالاش كونسيي. ديجا كنعطيه واحد القيمه. تري بيان. الوغ غادي من ناحيه ثانيا، اليوم il suffit pas de parler français de Molière ou طيب فرنساويه. il suffit pas d'être vraiment un بياع شراي de première classe. هذاك ان بياع شراي اللي عنده الناس ان كوميرس، هذاك الا كان غيدير لا تيليفون غيبيعوا شي. ولكن اليوم خصك تعرف كي تتبع لو سكريبت. ديجا خصو يتعطالك ان سكريبت مزيان بيان فيسلي، وخصك مع الوقت خصك تحاول تمودلي بديك السكريبت وكتولي انت تدير واحد الارتجال باش ما يكونش بحال البيروكي. سي لا ميم فوا كي سو ريبيت عند تو لي en fait toutes les personnes اللي كايسين قدامك. tu dois faire un petit peu la particularité، ولكن هذيك تجي مع الوقت. ما تيمكنلهاش تجيك سور بلاص لانك في الاول tu dois suivre les directives، لان كاين ان سيرفيس اللي هو كاليتي ديغيغ توا. الا ما كانت عندك لابيل ما ماشيش مزيان غيدير كاو اي با اوكي، ça veut dire que c'est toi qui n'as pas finalisé la prise de rendez-vous parce que tu n'as pas suivi les étapes. نهضروا على هاد les étapes. les étapes في la prise de rendez-vous ils sont simples، ماشي بحال les étapes ديال la vente. la vente c'est un peu compliqué et complexe، quoique الواحد راه مع الوقت يمكن له تجيه سهل. حنا كنهضروا على ان ديبيوتون اللي في ان سون دابيل. حنا كنا على قدنا وكنبداو. وخصك تعرف بان اي بيرسون اللي دابا تيبين لك بانه الناس اون كوميرس ولا الناس اون بريز دو رونديفو، ولا يكون ان فورماتور ولا يكون ان سوبرفيزور ولا يكون حتى سوبرمان، راه النهار الاول لابيل ديالو كان اكوتي دو لا بلاك. النهار الاول كان لابيل ديالو نقص. النهار الاول كان لابيل ديالو فيه لي مونك. اذا خصك تعرف بان باش كنوليو في واحد ليطاب ديال 5 حتى كندوزو من ليطاب ديال 1. اذا تكون سيغ بانك tu vas évoluer وغادي تولي في الحاجه مزيانه. اذا ما تدهش، ما تخاف، ما حتى حاجه. اي انا جو سوي لا بور تيكسبليكي. تري بيان. اول فاز في لابيل هو انك tu dois te présenter. حاجه مهمه. كاين بزاف تسميات، لا فاز ايدونتيفيكاسيون، لا فاز داكوي. لا maintenant حنا غنهضروا سامبل. لا بروميير دي شوز مهمه، خصك تقول شكون انت، سميتك، لا سوسيتي كو tu représentes، و tu dois identifier la personne au bout du fil. انا غنعطيك الواقعه باش تفهم. السلام عليكم، انا je suis bonjour, je suis madame Hélène. D'accord? Alors, je suis Madame Hélène
de la société Proximus. Je suis bien avec Monsieur Dupont. Je dois valider que c'est la bonne personne معايا en ligne. وإلا كان Monsieur Dupont, par exemple Dupont Albert, خصني نقولو Dupont Albert علاش؟ تيمكن لي par la suite نكون مع Dupont le fils. نعطيك exemple باش تفهمها. Bonjour, je suis Madame Hélène de la société Proximus. Je suis bien avec Monsieur Dupont. Ah oui, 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 je suis Monsieur Dupont. Très bien. Je vous appelle aujourd'hui et je vais déballer les informations que j'ai. Oui, oui. Par exemple, je vais dire, vous voulez quel Monsieur Dupont? Ah, Monsieur Dupont Albert. Non, non, je suis Monsieur Dupont Jacques. Je suis Jacques Dupont. Je suis le fils. إذن ضيعتي واحد المجهود، ضيعتي واحد الانرجي، ضيعتي واحد الطاقه باش في التالي سي با لا بون بيرسون. هذا راه تصاب مسيو دوبون ولدو، يمكن يكون ماشي هو رقم كاع، سي ان فون نيميرو، فوز ابلي كيلكان اللي ماشي هو. حنا ما نقولوش واحد كي تودي كو سي ان فون نيميرو جوست باش يجي عليك، لا، حنا نقولو فريمون تو ابل ان فون نيميرو سي با لا بون بيرسون. داكور، خصك دائما سميتك، سميت لا سوسيتي او ابري تتفاليدي سميت لا بيرسون devant toi. Ça fait واش نتينا هو la personne اللي هو concerné. Je suis Hélène de la société Proximus. Je suis bien avec Monsieur Dupont, Jacques Dupont. Oui, très bien. Je suis Monsieur Jacques Dupont. Maintenant, تندوز كنعطيه c'est une phase d'accroche. كاين la grande erreur اللي كيدوها بزاف الناس كيقولوا له oui monsieur, je suis Jacques Dupont, hein. Est-ce que c'est vous qui gérez vos factures? إلا قلتيها لي أنا في الأول كنشم ريحة الكوميرسيال، كنشم ريحة لا فاكتوراسيون، كنشم ريحة لو بايمون ونقطع عليك. سي فري كو اليوم غادي يخصني لا بيرسون اللي هو كيجير لي فاكتور مع نهضر، ولكن ما نبداش بها. هذا هو لو جو ديال لا بريز دو رونديفو ولا لابيل تليفونيك، فوقاش نبلاصي المعلومه كيلفو في الوقت كيلفو. اذا كنعطي واحد لا فاز داكروش، داكور، باش نجلبو لعندي. نعطيك مثال، كتكون دايز على شارع محمد الخامس، كتلقى باب المغازه مسدوده وفيها لافته صفراء تو دوا ديسباريتر، ديستوكاج كومبلي ولا بري اوزين ولا تو ادي ديرام، انت ما باين لك حتى حاجه لداخل، ولكن ديك لا كيوريوزيتي كتجعلك تمشي تحل داك الباب تشوف شنو هو هاد الديستوكاج، شنو خصو ما يبقاش في ستوك، شنو هو هذا اللي بالبري دوزين، شنو هو هذا اللي بالعشرة د الدراهم. خصني نعرف حتى انا لا تفلت لي الفرصه والمناسبه. تو كومبري اي جو دوا حتى انا اون فوا الا كنتي درتي رجليك في المحل عندي، والله يا اخي تنبيعك تيشيرت في يامات البرد. اذا الا دخلتك لعندي تما سافو دير tu es déjà une personne facile، غادي نبيعك اللي بغيت. ولكن حنا اليوم ما بغيناش نبيعوك اللي بغيناك تمشي ناشط، لان باش تبقى لا فيداليزاسيون. حنا بغينا نفيداليزيو ديك لو كليون يبقى ا لون تيرم، ماشي يشري هذا ويخرج ويقول والله الا ديك الحاجه كيلصقوا لي ديك هاد فلوريسون، والله لا عاود مشيت عندهم وكتعقل عليهم، ويمكن تبغي تشري شي حاجه كثيره وما غاتمشيش على وديك الفلوريسون ديال 5 دراهم لان عطاوه لك بز منك، عقل عليها. داكو لا فاز داكروش خصها تكون اون فراز اللي كتجلب بها الاهتمام ديال لا بيرسون، وتكون واحد لا فراز اللي اون جينيرال، وتكون اون فراز كي نو بارل با دو فون ديال السوجي اللي كتعيط. كما كنقولوا جو فوز حنا راه قلنا في الاول حنا بروكسيموس. aujourd'hui nous lançons une campagne d'information, d'accord, qui va vous intéresser, d'accord. Nous savons très bien que la plupart des personnes payent cher aux opérateurs téléphoniques et nous voulons nous déplacer juste pour vous donner des éléments fondamentaux qui viennent alléger votre facture et non pas l'alourdir. يعني في الاول تنقولوا راه حنا تلونسي واحد لا كومبان دانفورماسيون وحنا بغينا نجيو نعطوك غير دي زيليمون دو كومباريزون، واش باغي الرونديفو ولا ما باغيش. اذا حنا ما نقولوش واش باغي لو رونديفو ولا ما باغيش، يعني اون اسي دو بلاسي ان رونديفو. يعني ما تنقولوش باغ اكزومبل اليوم الكوميرسيال جاي عندك، اليوم باغي نبيع لك لو تيليفون، اليوم اون ابل بور فو فير شانجي سو كو فو افي. لا، حنا بروكسيموس
كنعطيو واحد لا كومبان دانفورماسيون، دايرين حمله ديال المعلومات تنوعيو بها الناس وتنعطيوهم دي زيليمون دو كومباريزون، كنعطيوهم واحد الحاجه اللي كومباريو بها شنو عندهم وشنو عندنا، ولهم كامل الصلاحيه. Et c'est à vous de voir, monsieur. Nous lançons une campagne d'information, d'accord, pour vous donner des éléments de comparaison entre ce que vous avez, ce qu'on vous propose et ce qu'il y a sur le marché. C'est une campagne d'information qui va vous intéresser, qui va vous surprendre sans engagement de votre part. يعني qui intéresser, surprendre sans engagement de votre part. كنعطي واحد les éléments اللي تنهيجو باش يبغي نكري en lui la curiosité. Créer en lui le besoin de savoir ce que je vais proposer. Oui, très bien, je peux savoir plus. Très bien, monsieur. Mais avant de vous expliquer davantage, je souhaite vous poser quelques questions. قبل ما نفصل أكثر خصيت أنا ناخذ المعلومات باش ديك الكونسيي ديك الكوميرسيال اللي لبستو كاسيطا الكونسيي خصني نعطيه معلومات على السيد، ماشي عطاتك الغونديفو، ولكن شكون هاد السيد وشنو عنده باش كيعرف حتى هو يوجد له الخدمه. داكور تري بيان. Vous êtes auprès de quel opérateur, monsieur? دابا كندخل معاك للقاصح. انت شكون عندك اسيدي؟ عندي انا اورانج. تري بيان. تقولوا لا قبيح ولا مليح، تقولوش لا ويلي ولا واوا. Non. Très bien. J'ai bien noté. Vous avez Proximus. Vous avez une carte prépayée ou un forfait? Très bien. Non, j'ai une carte prépayée. Une carte de recharge, par exemple. Je note. Très bien. Une carte de recharge. قال لي forfait تنقيدها. Vous payez combien, monsieur, par mois? 200 € ولا 20 € ولا داكشي اللي قال لي تنقيدو. C'est le même opérateur que vous avez, monsieur, pour le fixe et pour le mobile? Oui. حيت كاين اللي كيكون عنده الفيكس مثلا بحالنا حنا دايرين اتصالات في الفيكس ودايره اورانج في الموبيل، يمكن يكون عندي بجوج اورانج. très bien. C'est bien. J'ai bien noté. Après tellement, je reformule avec lui. Je fais la reformulation. Alors, si j'ai bien noté, monsieur, vous êtes auprès de la société, l'opérateur Orange, vous avez une carte prépayée et vous avez une connexion, vous avez, je ne sais pas, la box ou les chihaja fta, et le tout, ça vous revient à 40 €. C'est bien ça, monsieur? Oui, très bien. Alors, aujourd'hui, notre commercial, je ne قلت commercial, غلط. Notre conseiller ديك الكوميرسيال خاصك ما تحاولش تقولها لان غيشم الفلوس حيت راك ماشي في لي زيتاب. تقول له نوت كوميرسيال il va se déplacer chez vous. Notre conseiller انا عاد ننصحكم بها. Notre conseiller va se déplacer chez vous, d'accord, pour vous donner quelques informations concernant l'opérateur Proximus. Ah non, monsieur, j'ai rien besoin. Moi, je ne veux pas changer. Moi, je travaille déjà avec la concurrence. Je suis à l'aise là où je suis. سيدي انا ما بغيتكش، دخلتي معايا انا في الاعمق، كنتي ضروري كتعطيني كلكو زيليمون، دابا وليتي كتسخن عليك راسك، وليتي تقول لي السيد غيجي عندك. انا ما يجي عندي حد، انا اللي غنقول لك جي با بيزوان دو سيت بيرسون. سي بون جو ترافاي افيك لا كونكورونس. اش غتقول له؟ غتقعد منه، غتخاف، تقطع التليفون يجيو عليك بالصون دابيل، غادي تقطع التليفون وتبقى نو لو سوم ميور كو لوي، غيقطع عليك الكوميرسيال لو كليون. شنو غادي دير؟ دائما il faut pas contrarier la personne que tu as au bout du fil. ولا نقول des bêtises. Oui, je vous comprends. Oui, je comprends votre réaction, monsieur. Et aujourd'hui, en aucun cas je vous ai dit de changer. Pas du tout. Vous avez votre opérateur téléphonique, vous le gardez. Moi, je ne vous dis pas de changer. Moi, aujourd'hui, notre conseiller va se déplacer juste pour vous donner des éléments de comparaison, pour savoir ce qui se passe autour de vous, pour pouvoir vous-même détecter les pour et les contre, et pourquoi pas alléger votre facturation s'il y a lieu de le faire. Ou s'il y a lieu de le faire. D'accord. En plus, monsieur, très rapidement, pas un creux. En plus, monsieur, cet entretien physique, c'est un entretien personnalisé. Il est sur mesure. Il est à vous, il est pour vous. Mais c'est universel pour tout le monde. C'est un entretien pour vous. La personne va se déplacer, vous pouvez lui poser toutes les questions qui vous passent par la tête.
pour avoir des informations. C'est une séance d'information gratuite, sans engagement de votre part, monsieur. Vous n'allez rien payer. Pour des cas, si vous voulez lui donner un verre d'eau, ça sera gentil de votre part. بس معاه شي شويه حيت كان مخلوع سخنت له راسو كنديرو ديك التشت بالاداب. D'accord? Lui, il a donné une objection qui veut pas changer la concurrence. كنمشي معاه غير باللطافه. Je vous ai pas dit de changer, monsieur. Aujourd'hui, notre conseiller va se déplacer pour vous donner les éléments de comparaison. Pour savoir ce qui se passe autour de vous, ce que vous payez et ce que vous êtes censé payer. Pourquoi pas alléger votre facture? علاش لا يمكن لك تخفف la facture ديالو؟ ولكن في النهاية الرأي تيرجع لك. Vers la fin, c'est à vous de prendre la décision. Et vous savez, monsieur, cet entretien est sans engagement de votre part. حاجة ما تخلصتي ريال. Vous ne payez ni commercial, ni le rendez-vous. Alors, c'est juste une séance d'information. Si ce que notre conseiller vous propose ne vous plaît pas, قلت ne vous plaît pas. C'est bon. نكمل معها نلصق واحد الكلمة chose qui m'étonne. Ça veut dire ما يمكنش هادشي اللي تنقول لك راه غيعجبكش. حنا راه غير عارفين راسنا كي تقول لك بالفن. Si la chose que notre conseiller ne vous plaît pas, chose qui m'étonne, vous n'avez qu'à le remercier pour la visite et vous n'avez rien à payer. Par contre, si vous voyez que ça vous va, ça vous plaît, il suffit juste de lui poser toutes les questions et voir avec lui comment entamer la procédure. Voilà, monsieur. Pour cela, vous êtes disponible en gros les matinées ou les après-midi? Pour cela, monsieur, je souhaite savoir est-ce que vous êtes le plus disponible les matinées ou l'après-midi et tout. Mais avant d'arriver à cette phase, Mini validez avec lui le début que c'était monsieur Dupont et que c'était monsieur Jacques Dupont, ou la personne qui est au bout du fil, ou dit que la phase d'accroche, il était intéressé. Après la phase d'accroche, c'est vous qui gérez vos factures, monsieur? Oui. Très bien, كاين مشكل تنكمل تنوصلت لافان وصلت سيدي قلت له بان لابريميدي ولا شي حاجه تيقول لي انا جو سوي بلوس ديسپونيبل لي زابريميدي تنحاول نشوف فوالا نطبع لي كل لاجوندا كوميرسيال خاويه ما نقولوش فولي لاندي ماردي ميركودي جودي فوندردي سامدي ما يمكنش سافو دير نتوما ما عندكم ما يدار هاد الكوميرسيال ديالكم دائما لاجوندا ديالو خاويه ما كتمشيو عند حد كنعطي العز راسي تقول لي وي لي ماتيني très bien. Alors, je vais voir les disponibilités de notre agent, de notre conseiller. Il est sur votre région, la région d'Yalcon ou le département la حسب كتهضر. Lundi à 10h et mercredi à 10h. Ça vous va lundi ou mercredi? Non, c'est plutôt je ne sais pas, c'est plutôt le vendredi. Le commercial lundi ou mardi. Mercredi, très bien, il n'y a pas de souci. Je vais voir un autre conseiller. Il y a des conseillers. Tu la région. Très bien, monsieur. Notre conseiller, il peut se déplacer. La visite avec le rendez-vous, il va durer une demi-heure. Très bien. Alors maintenant, une autre reformulation. Très bien, monsieur. On s'est mis d'accord à la prise de rendez-vous le vendredi matin à 10h. Notre commercial, le nom dialogue, s'appelle monsieur Tatashi. Il va se déplacer chez vous et bien sûr vous voyez avec vous. Monsieur, merci beaucoup pour votre aimable accueil et je vous souhaite d'avance bonne visite. Au revoir. Tenchoufou par exemple, واش la personne هو qui gère les factures ديالو كاين دي سون دابيل اللي تيقول لك الا كان ماشي هو كي جير لي فاكتور الوغ كو هو مول التليفون وماشي هو اللي كيخلص لي فاكتور تسولو سي كي جير فو فاكتور يمكن يقول لك فوتر فام سي ما فام لا كان زعما لا كان سا فام هي كسي ال كي جير لي فاكتور كاين دي سون دابيل تيقول لك تري بيان غتقول له غناخذ لو رونديفو ولكن ا كونديسيون كو فوتر فام هي اللي تكون معاك في الرونديفو الا جيتي للرونديفو بوحدك بلا فوتر فام الكوميرسيال ديالنا ما غيدخلش الكونسيي ديالنا ما غيدخلش انا خصو نتينا وكاين دي سون دابيل تيقول لك لا الا ما كانش ما ناخذش الرونديفو اذا غنتبع لي كونسين كانت لا بوسيبيليتي وي كانت لا بوسيبيليتي حضروا بجوج il va être présent tous les deux كاين واحد l'objection اخرى يقول لك انا جي tout ce qu'il faut عندي اي بان تقول له monsieur
je sais très bien que vous avez ce qu'il faut et que vous n'avez pas attendu mon appel pour être équipé. Et la preuve que vous me parlez d'un téléphone. Et وانت انا عارفك عندك داكشي اللي تيخصك. وعلى preuve كتعيط لي من التليفون عارف. ولكن aujourd'hui je ne vous appelle pas pour changer. Toujours je vous appelle pour vous donner des éléments de comparaison. Les éléments ils vont vous surprendre. Ils vont être en votre faveur. En plus c'est pas engageant. Si vous voulez bien sûr changer, vous allez changer. Si vous ne voulez pas, au moins vous êtes avisé. Voilà. Il faut être intelligent dans la réponse directe. دائما تكون عندك l'intelligence ou la souplesse في les appels ديالك. Voilà. Toujours هادشي اللي خصو يكون وتدير une phase de closing avec un remerciement. Des fois راه تيبان لك في لو ديبي الا كان لي زوبجيكسيون جاو في وسط لابيل راه il faut les traiter. علاش؟ لان كيكونوا دي زوبجيكسيون ديال الفون. يعني non ça peut être cher pour moi غادي تريتي معاه تقول له monsieur انا en aucun cas j'ai parlé de prix. Est-ce que je vous ai dit اللي يقول لك بشحال عندكم le forfait? Monsieur, j'ai aucune information sur ça. Ce que je sais, c'est que vous allez avoir des surprises au niveau des prix, de bonnes surprises. Et notre commercial, notre conseiller va vous donner tous les éléments. Les questions que vous êtes en train de me poser, gardez de me les poser là. Gardez-les pour notre conseiller. Il va vous donner toutes les réponses appropriées. Et oui, là, quand les objections flouent, non, j'ai tout ce qu'il faut. Châtre-là. La même chose ما تحاولش تقطع معاه وما تحاولش تزير عليه الا بغى غادي ديرو tu vas traiter l'objection الاولى الثانيه ما بغاش ويعاون ميرسي بوكو pour votre aimable accueil لان quelqu'un qui n'est pas preneur راه très difficile باش تبقى تضيع معاه الوقت لان هذا il va pas prendre ولكن quelqu'un qui peut prendre خصنا يكون عندنا لو فلاir commercial. Voilà. La prochaine vidéo, on a beaucoup d'astuces à la prise de rendez-vous ou la technique de vente. Merci beaucoup. Maintenant, si vous abonnez à la chaîne, partagez entre vous et les commentaires d'Yalcom, posez-moi toutes les questions que vous voulez ou les propositions pour les vidéos prochaines. Je vous aime. Likez les vidéos, dites-vous les commentaires, partagez et abonnez-vous. Merci beaucoup. Au revoir.